Hwlffordd, Llanwan at Aberystwyth. Jake Phillips sydd yn ei wynebu fo. Aberystwyth, dod tu fewn. Wydo Corey Shepherd. Yr ergyd gan Corey Shepherd. Arbediad da gan Jack Fflint yn y gol. Aberystwyth dod i mewn o'r chwith. Corey Shepherd yn ergydio efo'r gwynt. Jonas llithro. Amen. At Walters tu fewn. At Shepherd. Cyfle yma Corey Shepherd. Yr arbediad gan Jack Fflint. Ac y Fflint yn clirio cyfleiraidd o fanna i Corey Shepherd. Oedd y drwad 1 yn erbyn 1. Ond gwaith da gan Jack Fflint yn y gol. Amddiffynwyr i gyd i fyny o'r cefn i'r Fflint. Tuag at y postyn pella mae'n mynd. Tasgydd ar ben Walters ac Not yn neud yr arbediad. Jonas. Thorn dan bwysa. Bel i ffwrdd. Shepherd sydd yma. Amen un ochr iddo fo. Amen yn derbyn y bel. Cyfle yma i Ben Amen. Ac mae Ben Amen yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Just cyn hanner amser. Y Fflint yn ildio meddiant y canol cae. Shepherd yn y ddau Amen. Dim camgymeriad gan Ben Amen. Cyfle hwyr i Ricky Watts. Hyrdio'r bel i mewn. Mynd yn isel mae o. Rwan, Shepherd, y bel ar draws. Harry Owen, penion glir. Hwlffordd, bydd nôl i mewn i'r canol. Shepherd ar ergyd, o honna ddim yn bell. Gadael y bel dod ar draws i gorffo. Do ddim yn hawdd. Burke, methu canfod Hughes. Shepherd rhedeg i mewn i drwbl. Shepherd, sy'n dod allan efo'r bel, Walters, ergyd yma gan Walters cael ei arbed. Ydy disgyn yn ôl i Walters na chdi. Agorodd y lle fyny fanna i Greg Walters. Yr ergyd efo'r troed chwith, ond Jack Fflint gwneud yr arbediad. Jonas mynd i hun, rhaid da fanna gan Lee Jonas. Croesiad i mewn i'r canol, chwilio am Elliot Reeves. McCarthy, ddim yn gallu penio'n bell. Canavan, methu ergydio. Bel yn disgyn rwan i Elliot Reeves. Reeves yn troi, Reeves yn ergydio. Ond ddim yn taro'r targed. Canavan, allan o'n at Woolham. Nôl tu fewn i Jonas. Hwlffordd i mynd yn ddifn. Hapus i wahodd y Fflint ymlaen. Canavan, derbyn y bel yn ôl gan Reeves. Canavan, chwilio am Reeves ar peniad. Gwastraffus braidd gan Elliot Reeves. Y Fflint yn neud yn dda greu'r cyfle. Elliot Reeves heibio'r postyn. Jonas yn troi allan at Aberdaki. Yn erbyn Ricky Watts. Aberdaki mewn ar ei droed de. I'r canol dros Ben Stevenson am cic gol. Jake Phillips ar cic rydd mewn lle peryg. Ceisio defnyddio'r gwynt. I'r canol mae'n mynd. Ac y bel oedd ar ben Woolham. Cyfle fanna i'r Fflint. Ond heibio'r postyn oedd un o diwedd. Hughes. Croesiad i mewn gan Aberdaki at Stevenson. Chydig dros 6 munud o'r 90 ar ôl. Y peniad gan Darren Stevenson. Heibio'r postyn. Jake Phillips. Canavan. Ceisio mynd heibio Aberystwyth. At Ben Hughes. Aberdaki tu allan iddo fo. Hughes mynd i hun. Cyfle yma. Rergyd gan Ben Hughes. Am arbediad gan Ifan Not. Gwaith gwych fanna gan y golwr. Ben Hughes dod tu fewn. Ac yn argydio. Y bel sy'n mynd i at gornel isa rhwyd. Ond Ifan Not i lawr yn sydyn. Ben Hughes sydd yna. I mewn i'r canol mae'n dod. Tuag at y postyn pella. Harry Owen yn ennill y peniad. Ond y bel yn disgyn i mewn. I ddwylo Ifan Not. Rwan mae chwaraewyr Hwlffordd yn blin. Wayne Jones ddim yn mynd i lawr.